Сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни физкультурӑпа спорт министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Яковлев. Сывлӑх сунатӑп, Алексей Николаевич. Паян сирӗнпе ГТО нормисем пирки тата ҫак ҫӗнӗлӗх темелле-и, пурнӑҫа кӗнӗ ҫӗнӗлӗх темелле-и, ҫавӑн пирки калаҫас килет. 3 ҫул ҫитрӗ ҫак нормативсене пурнӑҫлама пуҫланӑранпа. Ҫӗнӗ юхӑм мар, таврӑннӑ юхӑм. Вӑл туллин таврӑннӑ теме пулать-и? Паллах, ҫак юхӑм каласа хӑвармалла питӗ вырӑнлӑ пулчӗ вӑл пирӗн халӑх валли. Мӗншӗн тесессӗн юлашки вӑхӑтра куратпӑр, ҫынсем хӑйсен сывлӑхӗ ҫине нумай вӑхӑт уйӑрма пуҫларӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн ҫак юхӑм пуҫланса кайни вӑл пирӗн республикӑшӑнах питӗ пысӑк ӗҫсем туса пыма палӑртма пулӑшрӗ вӑл. Чи малтанах ӗнтӗ эпир хамӑр правительство шайӗнче туса хутӑмӑр пысӑк оргкомитет ҫак юхӑма анлӑ сарас пирки. Ҫав оргкомитетӑн пирӗн уйрӑм план пур. Ҫав планпа килӗшӳллӗн ҫак 3 ҫул тӗлӗнче йышӑннӑ вӑхӑтра эпир кашни район шайӗнче ҫак тестсене йышӑнмалли уйрӑм центрсем туса хума пултартӑмӑр. Тата каласа хӑвармалла, ҫак центрсем ҫумӗнче пирӗн уйрӑм ҫынсене палӑртса хӑвартӑмӑр, судьясене палӑртса хӑвартӑмӑр. Паянхи куна илсессӗн ҫак центрсем ӗҫле пуҫларӗҫ чи малтанах ӗнтӗ шкул ачисемпе. Ҫак шкул ачисем хушшинче уйрӑмах эпир нумай ӗҫ туса хӑвартӑмӑр. Аслӑ классенче вӗренекен ҫамрӑксемпе пиллӗкмӗш ступеньте пӗрне вӗсене. Мӗншӗн тесессӗн кӑҫалтан пуҫласа аслӑ пӗлӳ вӗренме илнӗ вӑхӑтра кам ылтӑн знак илме пултарнӑ ҫамрӑксем валли ҫак аслӑ пӗлӳ паракан учебнисем уйрӑм ҫӑмӑллӑхсем пама пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак категорипе эпир уйрӑм ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫав шутрах каласа хӑвармалла, 2 ҫул хушшинче вӑл пулчӗ пирӗн эксперимент ҫулӗсем пулчӗҫ. Чи пӗрремӗш тапхӑрта 12 регион ҫак экспериментра хутшӑнма пултарчӗҫ. Эпир экспериментре пулма пулсассӑн та ҫак ытти регионсем пекех пӗрле ӗҫлесе пыма пултартӑмӑр. Каласа хӑвармалла, ҫак тӗрӗслев тесчӗсене пирӗн ҫак 2 ҫул хушшинче 40 ытла процент шкулта вӗренекен ачасем тухма пултарчӗҫ. Шкулта вӗренекен учительсем чылай хӑйсене тӗрӗслесе пӑхрӗҫ ӗнтӗ. Патшалӑх служащисем, муниципал служащисем тӗрӗслесе пӑхрӑмӑр. Каласа хӑвармалла, ҫак чӑнах та чи малтанах каларӑм ӗнтӗ, питӗ вырӑнлӑ йышӑну пирӗн халӑхшӑн. Ҫынсем хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче пирӗн кӑҫал 16-мӗш ҫулта пӗтӗм шкул ачисемпе ӗҫлемелле пулать. Тӗплӗн ҫав вӑхӑтрах аслӑ вӗренӳ паракан учрежденинчи студентсемпе тӗплӗ ӗҫлеме пулать. Ҫав вӑхӑтрах бюджет организацийӗнче ӗҫлекен ҫынсене пирӗн ирӗк туса пымалла. Кам ҫак ГТОна парас кӑмӑлӗсем пур, ҫавсене пирӗн ҫак центрсенче йӗркелесем туса парас пулать. Эппин хальлӗхе туллин ГТО нормативӗсене панӑ ҫынсем пирӗн республикӑра ҫуккӑ-ха. Паянхи куна илсессӗн пирӗн 14 ҫамрӑк йӗкӗте ылтӑн знак пама пултартӑмӑр эпир. 44 ҫын пирӗн ачасем те шкул ачисем вӗсем пӑхӑр медаль, кӗмӗл медаль илнисем ҫакӑн чухлех. Пӗтӗмӗшле илсессӗн ҫӗре яхӑн ҫамрӑк ҫын пирӗн ҫак знаксене илме пултарчӗҫ. Вӑл нумай-и калӑпӑр, ытти регионсемпе танлаштарса пӑхни Ытти регионсемпе танлаштарсассӑн вӑл нумай та мар, сахал та мар. Мӗншӗн тесен вӑл эксперимент йӗркипе пулса пынӑ май унта кашни региона панӑ ӗнтӗ уйрӑм квота тепӗр ӗнтӗ. Ҫав квотӑна килӗшӳллӗн пирӗн пӗтӗм ҫамрӑксем йӗркеллӗ заводма пултарчӗҫ. Каласа хӑвармалла, пӗрремӗш этапа пысӑк мар анализ тунӑ май ҫамрӑксен спорт, физкультурӑпа спорт шайӗ пирӗн Раҫҫей ҫӗрӗнче чӑнах та малти вырӑнсенче шутланса тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫак 16-мӗш, 17-мӗш ҫулсенче эпир тата та лайӑх ӗҫлесе касса шанса тӑрас килет. Ҫак знаксене илнӗ ҫынсен шучӗ пирӗн лайӑх ӳсессе шанса тӑратпӑр эпир. Алексей Николаевич, ҫав нормативсем вӗсем унчченхипе танлаштарсассӑн улшӑннӑ-и? Каласа хӑвармалла, нумайӑш тестсем теҫҫӗ ӗнтӗ вӗсене халь. Нумай тестчӗсем юлнӑ ҫавсемех тепӗр ӗнтӗ. Нумай пирӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе, чупасси енӗпе. Ишесси енӗпе ҫӗнӗ тестсем илтессӗн малтан пирӗн кире пукан йӑтас тестсем ҫукчӗ, халь ҫавсене кӗртнӗ те. Тата ҫӗнӗ тестсенчен ӗнтӗ каласа хӑвармалла, уйрӑмах вӑл пенсионерсем хушшинче ӗнтӗ кӗртнӗ тест вӑл скандинави ходьби теҫҫӗ, утасси теҫҫӗ, ҫавна кӗртрӗҫ. Ытти тестсем ҫавсемех. Нумайланнӑ пулса тухать. Нумайланнӑ. Тестсен шучӗ ӳснӗ теме пулать. Ҫав вӑхӑтрах йывӑрлӑхӗ ӗнтӗ вӑл тестсен панхи куна илсессӗн вӑл йывӑр мар теме пулать. Мӗншӗн тесессӗн ҫак тестсен йывӑрлӑхӗ вӑл кашни ҫул улшӑнса пыма пултарать. Мӗншӗн тесессӗн килет вӑл физкультурӑпа спорт шайӗ халӑх хушшинче мӗнле аталаннинчен. Панхи кун илсессӗн ҫак тестсем йывӑр мар. Ҫапах та ҫынсен, калӑпӑр вӗт-ха, мӗншӗн ҫак нормативсене, мӗншӗн ҫак ГТОна кӗртнӗ ҫынсем ытларах спортпа туслӑ пулччӑр тесе. Республикӑра, калӑпӑр, ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетме майсем ҫителӗкли? Ҫак ҫакна пӑхаҫҫӗ-и? Паллах, каласа хӑвармалла, нумай регионсемпе эпир танлаштарсассӑн лайӑх уйрӑлса тӑратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫак юлашки ҫулсенче кашни район шайӗнче ҫӗнӗ спорт керменӗсем уҫни вӑл пире питӗ пысӑк пулӑшу парса пырать. Паян кам ҫак тестсене йӗркеллӗ парасшӑн, хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлӗ пур пулсассӑн, вӑл пан спортпа хӑйне йӗркеллӗ тестсем валли хатӗрлеме пултарать. Ҫавӑнпа та халь эпир Кабинет министров йышӑнӑвӗпе пирӗн кашни район шайӗнче пур уйрӑм спорт керменӗсем ҫак ГТОна хатӗрлекен ҫынсем валли тӳлевсӗр вӗсем хӑйсен ӗҫ ӗҫлеме палӑртса хунӑ эпир. Ҫавӑнпа та кам лайӑх тата тимлӗрех ҫак ГТОна хатӗрленесшӗн, ҫак спорт сооруженисене килме пултараҫҫӗ вӗсем. Ҫак спорт сооруженисем палӑртса хӑварнӑ эпир кашни спорт кермене те пӗринте тӗп спорт кермене, ҫак спорт керменӗнче ҫак перечень пирӗн спорт сооруженисем пур вӑл. Ӑна пӑхса ҫынсем ҫавна килсе хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Каларӑмӑр халӗ ытларах ҫак ГТОна шкул ачисем хутшӑнаҫҫӗ. Ӗҫлекен ҫынсен хутшӑнас тесессӗн мӗн тумалла? Ҫакӑн пек май пур-и вӗсен? Паллах, чи малтан ӗнтӗ, чи малтан ГТОна сдавать тумашкӑн пирӗн халь Раҫҫей правительство тӑрӑшнипе уҫрӗҫ уйрӑм федераллӑ портал, ГТО порталӗ. Ҫак порталта чи малтанах кам ГТОна сдавать тӑвасшӑн, ҫакӑнта тухмалла вӗсен регистраци. Кашни ҫынна параҫҫӗ ID номер теҫҫӗ, уйрӑм номер. Вот ҫак номере илнӗ хыҫҫӑн ҫак центрсене район шайӗнче каларӑм ӗнтӗ малтанах кашни район шайӗнче пирӗн спорт керменӗ ҫумӗнче уйрӑм тест памалли центрсем пур. Ҫак центрсене вӗсем заявкисене панӑ май 17-мӗш ҫултан каласа хӑварасшӑн 17-мӗш ҫултан уйрӑм графиксем пулаҫҫӗ пирӗн. Ҫак центрта ӗҫлекенсем, пенсионерсем тестсене пама пултараҫҫӗ. Вӑл мӗнле майпа пулса пырать? Канмалли кунсенче е калӑпӑр ӗҫ вӑхӑтӗнченех уйрӑлса кайса пама Паллах, чи малтан эпир ҫак тестсене парасшӑн ӗнтӗ канмалли кунсенче. Пирӗн кашни уйӑхра иртет спортпа сывлӑх кунӗ. Эпир ҫак тестсене малтан кӗртсе ярасшӑн ҫак спортпа сывлӑх кунӗ пулнӑ вӑхӑтра. Ҫынсем ӳснӗ май, паллах, ытти кунсене те палӑртма пултарӑпӑр. Мӗншӗн тесессӗн уйӑхра пӗр кун анчах вӑл сахал тесе шутлатпӑр эпир. Уйӑхра пӗр-икӗ виҫӗ кун пулатех тепӗр ӗнтӗ эпир. Унсӑр пуҫсӑр эпир ирттересшӗн уйрӑм декадӑсем. Ҫак ГТОна памашкӑн калӑпӑр уйӑхра 10 кун хӗллехи декадӑсем уйрӑм ирттересшӗн эпир, ҫуллахи декадӑсем уйрӑм ирттересшӗн, ҫуркуннехи декадӑсем уйрӑм ирттересшӗн. Ҫак декадӑсене килӗшӳллӗн ӗнтӗ вуншар кун пулать ӗнтӗ вӗсем. Кам ҫак ГТОна парасшӑн, пурне те ирӗк туса пама пултаратпӑр эпир, тесе пример. Ҫак ГТОна ҫынсем хатӗрленме пуҫланине туятӑр-и? Официаллӑ статистикӑпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра 40% яхӑн ҫынсем спортпа туслӑ ҫынсен шучӗ. Вӑл Раҫҫей шайӗнче танлаштарсассӑн эпир лайӑх пилӗк регионсен шутӗнче. Эп каласшӑн, вот кам спортпа пӑртак анчах туслӑ пулсассӑн ҫак тестсене вӗсем йӗркеллӗ ӑнӑҫлӑ пама пултараҫҫӗ. Алексей Николаевич, хӑвӑр ГТО нормативӗсене, тестсене тухса пӑхрӑр-и? Эпир хамӑр министерство ӗҫченӗсемпе ҫак Путин. Указ кӑларнӑ хыҫҫӑнах тӗрӗслесе пӑхнӑччӗ. Ун чухне тестсем кӑшт урӑхларахчӗ вӗсем. Пирӗн министерствӑра нумайӑшӗ ҫак тестсене йӗркеллӗ паллама пултарчӗҫ. Хам та каласа хӑварасшӑн, ылтӑн знакне ҫӑмӑлах пама пултарать тесе шутлап паян тесен. Ҫакӑн пек ылтӑн паллӑ илекенсен шучӗ республикӑра нумай пуласса шанас килет. Ҫапла пултӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, паян пирӗн студи хӑни физкультурӑпа спорт министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Яковлев пулчӗ. Чипер юлӑр.